rangatahi mā, whakarongo mai rā, kei te kapu o tō ringa toa. Rangatahi mā, whakarongo mai rā, kei te kapu o tō ringa toa. Kia ora, ko Nona Hohepa Taute tōku ingoa. He uri tēnei nō Te Arawa, nō Tainui. Kei Rotorua tōku kāinga. I kuraina au ki te kura o Ruamatā, kei Rotorua. Whai muri i tērā, i neke mai ki Tāmaki Makaurau, ako ai ngā mahi pūkaha. I pōtae, i whakapōtae au mai tērā. Ināianei, kei te mahi au ki te whare wānanga hei kai, hei kaiako, hei kairangahau hoki. Rangatahi mai, whakarongo mai rā, kei te kapu o tō ringa toa. Ko tāku rangahau ināianei he, he whakakotahi i ngā wariu Māori e hāngai ana ki te whakamahi o ngā ngāwhā. Mā tērā he ka ngāori ake ki te whakauru i, i te reo o te Māori ki ngā mahi pēnei i ngā mahi pūkaha, ngā mahi rangahau, ngā mahi pūtaiao e hāngai ana ki te whakamahi o ngā ngāwhā. Ki au nei, he painga tō ngā, tō ngā taha e rua, te taha Pākehā, te taha Māori. Ko te taha Pākehā kei a rātou ngā mōhiotanga me pēhea te hanga whare, me pēhea te hanga te mea, te mea. Ko te taha Māori, kei rātou te mōhiotanga me pēhea te tiaki i te taiao. Rangatahi mā, whakarongo mai rā, kei te kapu o tō ringa toa. I ngā rā o mua, i whakamahi nuitia ngā ngāwhā, i tūkinotia te taiao, i tūkinotia ngā iwi Māori, i tangohia i tō rātou whenua. Ā, i ngā tau e heke mai nei, he hiahia nō te whenua o Aotearoa kia whakanui ai ngā renewable energy sources kia whakahiko i te whenua. Nō reira, i ngā tau e heke mai nei, ka nui ake te whakamahi o ngā ngāwhā. E tamarama, mahea ake rā ngā mea e pēhi nei i a koe. E rata ana ētahi o ngā kamupene pūkaha nei ki, ki ngā take o te, o te ao Māori. Um, he tino hiahia nō rātou ki te, um, ki te nau mai i, i ngā Māori, uh, i ngā mōhiotanga Māori ki ō rātou mahi. Ko ērā kamupene kāore rātou e mōhio me pēhea te whakauru mai i ngā, i ngā mātauranga Māori kia tika. Ā, nā ko tēnei rangahau o tāku he, he, he whakakotahi i te mātauranga Māori, ā, he, he, he whakarerekē nei i te, i te reo o tērā mātauranga kia āhei ngā kamupene me ngā kaipukaha me ērā ki te mārama ki te mātauranga Māori. Ko te haeata, he rā anō ki tua e. I au i, i neke mai ki Tamaki Makaurau, i, i uaua mai te, mai te ao Māori nui nei i, ki te kura o Ruamatā, ki tēnei ao Pākehā, tēnei, tēnei tāone nui. I uaua mōku i te mea ko au te, te tauira anake o te whare pūkaha i, i kōrero i te reo Māori. Mōku i homai te kura kaupapa ki au te, te āheinga ki te, titiro whānui ki ngā raruraru o te ao, ki te whakahoahoa, ki te whakawhanaunga ki, ki ngā tangata um, nō whenua kē atu, nō, nō um, hinengaro kē atu me ērā mea, nō reira. Um, koira te painga o te kura kaupapa. Ko ngā mahi pūkaha tēnei mea he, he, he mataku, he, he kaore, kaore au e āhei te mahi, uh, engari Kua mahia te Māori i ngā mahi pūkaha mō ake tonu atu, ā, mai i te, te hekenga mai i a Hawaiki ki Aotearoa i runga i ērā waka. Whaia te pae tawhiti kia tata, ma te matauranga e awhi, e pou tautoko. Nō reira, kei te Māori te mōhiotanga ki te mahi i te pūkaha. Ko tāku ki, ki, te, ki ngā rangatahi o nāianei, he, he whakapuaki i tērā whakaaro, kei a koe te āheinga, nō reira mahia. Kei te kapu o tō ringa tō.